Mae siŵr eich bod chi fel fi yn cofio cwrdd â rhywun adnabyddus pan yn blentyn a gofyn I nhw am Llofnod. Wel, dyna'n union mae'r actor adnabyddus Ieuan Rhys wedi wneud dros y blynyddoedd. Erbyn hyn, mae dag ei gasgliad go arbennig a gallai'm disgwyl I weld y cwbl. Mae'n siwr mae beth Da iawn, siwr ti Ieuan. Croeso, dyna mewn. Diolch yn fawr iawn. Pryd ddechreuodd y diddordeb yng nghasglu llofnodion de? O, ti'n mynd nôl nawr amser maith, reit, cos o'n i'n blentyn ar y pryd. Ie. Fel mae plant yn casglu llofnodion, a fel mae lot o blant yng Nghymru, wrth gwrs, yn casglu llofnodion yn steddfodau. Ie. Mi'n cofio un ar ei cynta, ges I oedd llofnod Hywel Gwynfryn yn steddfod Llangollen. So, dechreuais I gasglu wedyn ni, a y ffordd nes I fe oedd benna ar y pryd, sgrifennu off at bobl. So, dechreuodd y casgliad mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. A wedyn, symudodd e o fyna wedyn ni I ffindo mas er enghraifft pwy oedd yn performo am ble. A beth sy'n ni'n neud? Sy'n ni'n mynd I sefyll y bwys y stage door. Beth nhw'n galw'n stage door Johnnies, ti'n bod? Sy'n ni'n sefyll fyna gofyn nhw llofnodi, ti'n bod? Mae yna ddau lyfr fan hyn. Fies ti'n Doctor Who wrth gwrs, felly beth ges ti I arwyddo hwn? Wel, fies I yn Doctor Who, cyfres cynta, David Tennant. Twy Ieuan, a pleasure to work with you. See you around the universe sometime. Lots of love, David. O da! Wi lwco na, see you around the universe. Da. So mae hwnna'n lyflu, to. So, na I dysori'r llyfr nawr am byth, achos wi wedi bod yn fan o Doctor Who, so ni'n grwt. Un arall yn wedyn sydd dan ni yw llyfr Shane Williams. Wi newydd fod yn gwneud panto nadolig Shane Williams, ti'n bod? So, am y Shane, un o'r bobl neisa wedi cwrdd yn ymwyd I, ta beth, reit? A sy'n ni wedi gofyn iddo fe Llofnodi 100 o lyfrau, bys wedi gweud, ti'n gwybod, reit? Jeremy Irons, llun da iawn. Llun da o fe, ynddo fe? Ie. Chaw hwnna. Ken Dodd, dyn. Ken Dodd, ie. Lwc o Ken Dodd. Desmond Llewellyn, oedd yn wario Q yn y ffilmiau James Bond. Wrth gwrs. A di arwyddo fe'n Gymraeg I fi. Lwc dda Ieuan, Desmond Llewellyn. Wrth gwrs, oedd e'n Gymro, oedd e'n dod o ochrau Casnewydd fyna. Laurence Olivier, wrth gwrs. Waw. Laurence Olivier. Beth sydd dan ni fyna ar y beer mat? Beer mat. Wel, yr enwog Mike Stevens. O, fe wir? A Mike yn ei gig, fi mae'n cofio ble oedd e. Yn tymbl oedd e, fi'n credu. Ronnie Barker. Ronnie Barker. Ronnie Corbett y ti? O, di, mae fe'r dyfu rwle. Neu sy'n od, hefyd, yw hwnna, reit? Nawr, mae hwnna I fi, wi wrth y modd, achos bod Ronnie Barker wedi sgrifennu Twy Ieuan, Ronnie Barker. Ond mae roed ei enw di ar y llun. Wedi striwo fe mewn ffordd e? Dwi ddim werth gymaint. Na. Nawr, sdim llofnod ar hwnna, reit? Beth yw hwnna de? Ond wi'n gwybod pwy sgwennodd hwnna, ac nath I sgrennu fe I fi. Sian Phillips. Reit. Dim Sian Phillips. Fi oedd Sian a fi yn yr un cynhyrchiad i'r National Theatre yn Llundain, People gan Alan Bennett. A wedyn ar ddiwedd y daith, oedd cast yn dod I gilydd I wneud cabaret bach, right? A oedd Sian yn gweud, ti'n meindio canu dy fi, meddai. Be lewn ni'n meddwl? Wel, gana I ar lan y môr yn Gymraeg, a ddi'n gweud, o'n I arfer wneud ddeuawd yma gyda Richard Burton. Reit. A mae Richard wedi sgwennu fersiwn Saesneg, right? So, na I ganu i'r un Cymraeg, a wedyn cana di'r fersiwn Saesneg, a mae'r geiriau. A sgwennodd I nhw lawr, tal. A mae'n mynd, down by the sea there are red roses, down by the sea there are white lilies, down by the sea there stands my loved one, picking his nose and eating an onion. Mae un stori da fi. Pan o'n I yn Steddfod blynydde nôl, o'n I 10-11, llyfr llofnodion, ges I lyfr llofnodion yn yr Eisteddfod ar stondin S4C. A dyma fi'n cerdded o gwmpas maes yr Eisteddfod. A dyma fi'n cwrdd â actor enwog iawn o'r enw
Ieian Rhys. Ie? A mae Llofnod y da fi adre hyd heddi. Jiw. O, hwnna werth ffortiwn. Ydy, ma fe. Jiw. So mae David y Llofnod di wedyn. Da, chen. Ie, twyd. A ti ffamo fe nawr, a roi o, twyd. Fydd, efallai na hela fe nôl i ti. Mae hwn yn golygu gymaint i fi achos Ryan yw'r falle un o'r resymau wy yn y busnes yma, twyd. O'n i a fe mynd i weld e'n grwtyn bach yn y theatr yn Aberdâr, o'n i'n yn y Coliseum. A tocynnau fel air. O'n wir. So mynd i weld e fyna, a wrth gwrs i bantomeimio fel awr yn Abertawe hefyd, a wy'n credu fyna ges i'r bag a gweud bod fi eisiau bod... Eisiau perfformio. Eisiau bod fel Ryan o'n i, ti'n bod? So mae hwnna werth lot i fi. Ydy, fe credu. Fel wy'n gweud, o'r holl lofnodion styfu, sy'n rhaid i fi achub un, hwnna yn bendant bysau fe, ac hwnna sy'n golygu fwyaf i fi o'r cwbl lot y gweud y gwir. Ieian, diolch yn fawr iawn i ti. Gret, diolch yn fawr i ti. Neis i gwrdd. Lyfli. A diolch am y llofnod yna blynydde nôl. Croeso, pa'n gwerthu fe nawr.